Adi kita yana it igbaw hiton Agora. Kun hain in dapit, kun an makikita in dayon ni, ini nga wellness hub dinhi ha Barangay San Roque, Tanauan, Leyte. Usa ini nga sustainable livelihood program pinaagi han DSWD ngan Tingog Party List. An wellness hub, ha, masulod kita. Mamay ka la. Baak mahagkot, ha. Diri ka didi pagpapamamahurayon. Adi didi an iyo? An facial dinhi. So, makita ka, high-tech. Ngan amo na ti ini, lingkuran nga de kuryente. An massager ini. Baga hin nagginukay-ukay iton iya ulo, kay baga ginmamasahe it liog. May-ada 15 minutos, 50, 30 minutos is 100. An usa ka oras, 200. Oo, pati iton imo didi mga kalulutan ha tiil, ha? Oo, pati it imo braso, it imo mga, na, it imo nga mapalad. Oh, so ano pa it iyo ginhihinulat, mga sangkayan? Hala, pakadi na. Pamasahe, ha? Gin-aabi-abi ko kamo pagkadi, an mga gusto mag-relax dida, may-ada kita diri electric massage chair. Tutulo ka unit it amon, an mga stress, pwede kamo pakadi. Air condition man it amon, kuan man room. May-ada gihap an mga mahilig mag-facial massage, pwede kamo pakadi pagbisita. Or pwede gihap by appointments, may-ada kami page nga wellness hub. Upay ito para aton panlawas, para gihapon kita ma-relax. Oy, ay, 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 ay. Oy, ay, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is May ano? May? Lugod it nga mata, oh. Maka, nandito kita ng ta. Ano? Naka-contacts lens. Naka-contact lens. Lugod to ka, no? Check outfit. Check outfit. Lugod ni batos. Ay, siyempre, kay daraga ito, babayi ito. Normal la ito nga mag-aayos kaysa nagdadalumotok. Oh, today is May. Ano, kaysa ako na. Kay romantic daddy. Kablas. Ano it oras yana? Today is May 20? May 29, 20 ano? 2024, o, time check. O, nagtitikang-tikang nira yana pag-clearance kay yana nga Biyernes it ira graduation. O, and speaking of graduation, damo yana iton aton mga agian nga nagsasalinurog it ira commencement exercises. Oo, nagpapa-beauty niyan na takbatos. Now, speaking of beauty, nurunian, may-ada nat appointment alas 2. Oo, usa nga beauty and wellness health, ha? Diri kita sayod gud kun ano. Adto ini na may igbaw iton Agora. Oo, it proprietor hinin, baga damo ko din hira, pero hi Aimee Palita, iton aton yan, baga makakahibalag. Oo, amo ini, ha. Commencement exercise. Ngan ha plaza gihap. Ha? Oo, graduation yana iton Tanauan National High School. Oo, baga dudrungan na ini. Oo. With honor. Ikaw, honor ka, nak. Gindadako it boses kay baga maligay yana, dagko it boses yana iton mga speaker. Honor ka gihapon? Ha? Aw, achiever? Maintain. Aw, honor gud talaga. Lugod takbatos. Maintain ito, tikang ha. Tikang iton han elementary, may-ada it ni achievement test. Oo, sorry, anak. Sorry, ito man. Oo, nariyan, pagpapasadahan ta dida. Oo. Oo, di kita tan-awan na siya, kita ta bado, bado. Makarawod. Oo, recognition ni Rhea na. With honors, mga taga Tanauan National High School. Congratulations ha iyo! And the award, the 11th AG with honors. Together with their proud parents. Congrats ha iyo. Thank you and congratulations. Maceda Camila Nicole B with honors. Congratulations ha iyo. So, amo ni dinhi, ano, makita man niyo, adi kita yana ha igbaw hiton Agora. Oh. Oh, adi gihap didi, makita man niyo, may-ada kanan Natasha, an taadto didto, an Tanauan bills payment, ano, adton maruruyag, kumbaga karuyag niyo magbayad han mga water bills, Durilco, ano man, mga GCash, or karuyag niyo mag-claim, adto didto. Tapos didi gihap, may-ada gihap didi baga nagtatahi, ano, an Tops. Oo. Ngan didto, an usa gihap, an ngaran ba adto. So, may-ada dinhi mga paragtahi, ano. So, kun hain in dapit, kun tikang kamo didto, bingalay inin nga hagdanan, inin, makita ka man, ano? Oo, pwede di wheelchair ba? Ha? Oo, ngan makikita in dayon niyo sa pitin in tin nga pangaunan. Oo. Ini nga Wellness Hub an DSWSLP Association, ano? Dinhi ha Barangay San Roque, Tanauan, Leyte. O, usa ini nga sustainable livelihood program. Oo, nga pinaagi han DSWD ngan Tingog Party List, may-ada hinin 15 ka bug-os nga miyembro nga tinatawag naton nga mga beneficiaries. Oo. So, an Wellness Hub, masulod kita. Oh, mamay ka la. Ba, mahagkot, ha? Diri ka didi pagpapamamahurayon. Adi didi an iyo? Facial. An facial dinhi. So, makita ka, high tech. Ano? Oo, baga kan Vicky Bello. Oo, amo it ira pinagagamit. So, nabatian man niyo, ano, karuyag niyo baga magpa-facial treatment, ano, adto la, may-ada naton mga, may-ada nira didto ha gawas, makikita nga presyo. Ngan amo na tini. An tinin nga lingkuran nga di kuryente. Diri ito ni Englishon ta nga electric chair, ha. An massager ini. Oo, an lingkuran nga nagmamasahe. So, makita ka man, no? Baga hin nagginukay-ukay iton iya ulo, kay baga ginmamasahe it liog. Oo, depende ini ha presyo, ano? May-ada 15 minutos, 50. An 30 minutos is 100. An usa ka oras is 200. Oo, pati iton imo didi mga kalulutan ha tiil, ha? Mamay ka la. Ginsusugad-sugad ito. Oo, pati it imo braso, it imo mga, oh, diri tudlo na. Itin la nga mapalad. Oo, so ano pa it iyo ginhihinulat, mga sangkayan? Hala, pakadi na. Pamasahe, ha? Oo. O, maupay nga aga, mana, aton ngaran? Ako hi Aimee Palita, taga-Tanauan. Gini-invite ko kamo, mga bumisita didi ha amon, ha, in amon wellness hub. Didi ha second floor hiton Merkado Agora. Open na po hiya. May-ada kami mga services na i-offer ha iyo, like an electric massage chair and facial treatment. An electric massage chair, di na kamo makadto ha Tacloban para magpa-massage. Didi may-ada kita available ha merkado. Mana, mapakiana kita. Inin, ano inin nga wellness hub? Ano inin, usually, masisiring niyo ha iyo services? Ano it mga services ini? Okay. An Wellness Hub is a association ini hiya han grupo dinhi ha merkado. Gintindog namon kay amo ini it first dinhi ha Tanauan nga nagkamay-ada hin sugad hini nga services. An amon gina-offer is electric massage chair nga barato la hiya, very affordable, tag 200 pesos per hour la kada niyo pagpa-massage. Massage chair, ano? An iyo 1 hour is 200. 200 pesos. Oh, an may-ada ba hini baga siring pa an kinablas o karuyag la baga? May-ada kita tag 30 minutes la, 100 pesos. Tapos may-ada gihapon kita tag 15 minutes, 50 pesos. 15, oo. Kumbaga, an ma-try. Oh, an ma-try, oo. Kumbaga, ganahan. Ganahan, pwede additional liwat. Oo. Pero inin ka bug-os nga May-ada kami tulo ka unit na massage chair ngadto sa Oo. Usually, ano ton benefits hinin nga massage chair? Para relaxation na niyo mga muscles. Dako it benefits gihapon niya. Actually, adi ito hiya ha back. Back massage, it iginko-cover hito nga amon massage chair. Tapos may-ada gihapon nga di may hands and nga diha may tiil nga massage. Back la ini hiya, usually back massage gud it ginko-cover niya. So, makaka-combine hin aton panlawas? Oo, maupay ito para aton panlawas. Para gihapon kita ma-relax. Aside dito, ano nga massage chair, may-ada pa ba iba naton nga services? Amo iton amon kuan, facial massage. Ay, facial services. Facial treatment. Oo, opo. Ano iton hiya nga mga facial treatment? May-ada kami basic facial, may-ada kami tinatawag nga dermabrasion facial, hydra facial, kami gagamit. Depende iton pag-treat iton ha, it mga mahilig dinhi magpa-facial. Depende man ha face nimo kung ano dapat i-treat ngada. Oo. Iton nga mga, like, basic facial, organic facial treatment, may-ada ba hiton mga pinanmumutang nga mga May-ada. Kay treatment lagi niya. Oo. So, kinahanglanon nimo iton ma-maintain. Oo. Ma-maintain ka. Oo. Ma-maintain nimo, tapos? Para kung gusto nimo maghamis it imo face, bumusag, depende kasi ha nawong kung ano it imo gusto, magpa-lighten it imo face. Anti-aging, iton wrinkles para mawara. Madam, ano iton nga imo ginkakaptan? Amo ini hiya iton usa namon nga gin-o-offer, eye massage ini hiya nga ginagamit. Nakakabulig ini hiya para it imo eyes ma-relax gihapon. Kung sugad stress na masyado, pag sinelponon, pwede gid gumamit para ma-relax. Kumbaga, nagpapakita ka na iton di sugad daat. Oo, tinuod. Under eye bags, matatanggal, kung may Para kuan, talinga, waray pa. Waray pa. Waray pa. Ini nakita ko, ano ini nga kanan, adi gud man, ano? An DSWD, ano, about, an nga na Tingog Party List, ano? Inin hira is part of their Ini hiya nga wellness hub natindog, ginpunduhan han Tingog, kanan Tingog Party List nga, tapos DSWD an nag-implement. So, tinatawag ini nga Sustainable Livelihood Program Association na ginhatag ha amon, kanan dinhi ha Tanauan. Oo, so kumbaga, ini damo kamo nga member hini. Yes, we're 15 in members. Oo, kun iton nga 15, kun it iyo kita in May-ada, gintuturunga. Tuturunga. Oo. So, amo ito baga na Oo. Kun ma-sustain namon within 2 years, pwede kami matagan hin additional fund iton Tanauan. DSWD, as what they have promised. Basta ma-sustain, kay asya ngani tawag iya nga SLPA. Sustainable Livelihood Program. Benefits kuno. Oh, ano ton an benefits han facial treatment? Okay, an benefits han facial treatment is nabulig ito iya pag-improve an skin texture, an tone, an overall appearance. Tapos, na-prevent gihap ito iya pag-unclog han aton mga pores. Prevent breakouts, tas na-reduce iya an appearance han mga fines and wrinkles. Nakakabulig iya para magkawara it aton mga wrinkles. Para baga anti-aging siya rin pa. Yes, exactly. An massager, ano to? An eye? An eye massage liwat, nakakabulig hiya para han aton eliminate an aton eye bags. And then, reduces the, iton strain it imo eye. Amo ito number one nga benefits han iyo eye massage. Naka-youthful glow gihapon pag waray ka na mga eye bags. Okay, okay. Thank you, thank you so much. Again, this has been your friend from another stars. Ini an iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo, good night, sweet dreams, mamwa, chup chup.